Nde piko reikuaa la Pedro Páramope? Aporandu chupe. Añemorõ'atã ahechágui hesápe jerovia tykymi. Máva piko? Aporandu jevy. Py'aro añete che mbohovái. Ha ohavira umi búrrope reiete ko ohóva hikuái mombyry ore renondépe. Ohua'ĩ, ohua'ĩ ohóvo hikuái tape guejýpe. Añandu che sy ra'anga che kamisa vosápe. Hũguaku che korasõ. Ha'e hy'airamoguáicha avei. Tanga tujami niko. Ichalaipa ijapýrape. Katu upéva añoite aikuaava'ekue chugui. Ajuhuva'ekue tataypýpe tembiporukuéra rendápe. Mba'yru henyhẽva pohã ñanáguipe, toronjil rogue, castilla poty, ruda rakã. Upe guive añongatu. Upéva, upevaiténte. Che sy noguenohẽséiva ha'anga. He'ívami ñane ra'anga paje rembiapoha. Ha upéicha imba'e ikuaapa ñaimo'ã ku ju ombokuaapa va'ekue. Ha pe korasõ renda gotyo katu peteĩ tuicháva ikatuhápe ija pe ñane kuã oje'éva hese korasõme og̃uahã.